150 kepala keluarga wajéb ék beuet 3 minggu sigoe. Apabila hana geujak beuet, cok tindakan peue nyang mungkin. Nyang keudua keu aneuk muda, alhamdulillah ka ék. Nyang keulhèe, paling penting di ateueh penting, pemegang estafet Islam di masa yang akan datang, SMP dan SMA. Tapeugöt saboh kanun, SMP, SMA, poh 6 jak beuet bak balè beuet, phon beuet poh 10 wajéb woe u rumoh. Han jeuet na meusawak-sawak bak keudè wifi, han jeuet na teuduek-duek bak keudè kupi. Apabila kedapatan aneuk beurangkapo aneuk sama-sama jak intat u rumoh, bèk lalè bak TV-TV. Meunyoe na dayah nyang na pat éh leubeh lagak, iéh inan, iwoe beungoh suboh ijak sikula. Lhèe boh seumayang ka lam tanggongan gurèe. Meugreb, Isya, suboh mereka berjamaah, HP hana meu'en. Insya Allah manfaatnya generasi itu akan berakhlak dan balè beuet lam gampông akan maju. Meunyoe hana tem sokong ngon kanun nyan, hana peuneuk meulumpoe dayah lam gampông maju, teutap dayah nyan la hayyun wala mautun, hai tem udép, hai tem maté. Na sayang keu agama peue hana? Na sayang keu agama peue hana? Na peureulèe aneuk bak dayah peue hana? Pajan peureulèe aneuk bak dayah, yoh i donya peue akhirat? I donya hana peureulèe aneuk jak jok beuet. I donya hana peureulèe droe jak bak beuet. Kapan kita butuhkan semua itu? Geukhok mi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kareuna bak Allah, salah sidroe masyarakat payah teumampet dan rambong nyoe. Ateueh nama hana urusan. Nyang keujeuet, kita kembali kepada nasihat Imam Ghazali lam kitab Bughyatul Murtasyidin. Peue neupeugah lé Imam Ghazali, "Arba'atun la ya'rifu qadraha illa arba'atun." Peuet boh nikmat nyang neujok lé Allah hana mampu taboh yum, tabi harga terhadap peuet boh nikmat tersebut. Pajan meuyum nikmat nyan bak geutanyoe? Watèe trok laén. Yang pertama, la ya'riful qadral hayah illal mauta. Tidak mampu memberikan nilai nikmat kehidupan pajan meuyum udép, oh watèe ka manoe? Maté. Umi, kalon keunoe sama-sama. Tatamong lam kubu siat tawoe lom. Di saat tanyoe keunoe bak Allah, mak, kita melihat rupa malaikat Malik Maut, mak. Sakét badan takalon rupa Malik Maut bagaikan dicincang 1000 pedang. Gohlom geutarek nyawöng, takalon gobnyan mantong sakét tuboh, apalagi geutarek nyawöng. Setelah kita merasakan kematian, tanyoe iseumanoe lé gob, ipeukafan lé gob, iseumayang lé gob, ibeuet sama-sama, ipeuéh bak kubu. Umi, teumpat paleng seupôt kubu, leubeh seupôt bak teungoh malam jula, leubeh seupôt daripada lam pruet eungkôt, leubeh seupôt daripada ateueh laôt, nyoe keuh nyoe kubu, mak meutuah. Setelah kita masuk kubur, lheueh geuron tanoh geutôb, malaikat nyang pertama datang lam kubu soe? Nyan, ci jaweueb jak. Nyang jak jawaban na hadiah. Malaikat nyang pertama tamong lam kubu sigohlom Mungkar Nangkir soe nan, Umi? Ariel. Peue Ariel? Malaikat, meunyoe bak nyan hana muphom. Pertanyaan nombor 2. Meunyoe memang han patem, janji palsu bèk tabi. Bèk lôn teusiksa batén, meuharab adék dampingi. Cureh bèk tacureh, sakét haté ini. Soe kheun lagu nyan? Ah, ka han geuseuôt, han geuseuôt. Ah, mak, ureueng syik lôn, nyang pertama malaikat tamong lam kubu, malaikat Rumman. Kubu malaikat Rumman, Teungku, geuyue tuléh amal kebaikan dan amal ternyata paleng le keburukan dibanding dengan kebaikan. Inan keuh taklik sampai rot ie mata darah takheun, "Ya Allah, neupuwoe lôn u donya, ya Allah, sithon mantong, ban sithon lôn nak ibadat." Pajan meuyum donya keu ibadat? Setelah merasakan kemati. Meunyoe meunan Umi, uroe nyoe udép ibadatlah kepada Allah. Meunyoe meunan konteks ibadat, han geuteuem ibadat lé Allah tanpa ilmu sembahyang tipui-tipui tangah, dho-dho titam, hana geuteuem sembahyang lé Allah. Meunyoe hana ilmu, mardudah, geutulak. Meunyoe meunan payah jak beuet, mak. Umi, bicara beuet mita lhèe boh ileumèe. Ileumèe tauhid taturi Allah, ileumèe fiqah nak sah ibadah, ileumèe tasawuf nak bèk rugoe pahala lam ibadah. Umi na neujak beuet, Umi? Ka, sifeuet 20 padub boh? Sifeuet nyang wajéb bak Allah padub boh? 20. Pertama ni, mubuet. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu, wahdaniyah, qudrah, ilmu, hayat, sama. Nai ramah sagai, bah. Dar nan. Sifeuet wajéb bak Allah itu banyak, nyang wajéb tateupeue 20 si, deungon na tauhid selangkah demi selangkah, insya Allah udép ka göt. Taba sifeuet sama lam udép, taba sifeuet basar lam udép, taba sifeuet ilmu lam udép. Allah punya sama, Allah punya basar, Allah punya ilmu. Ilmu Allah teupeue, Allah han saban ngon tanyoe teupeue. Allah punya basar, Allah Maha Melihat, lihatnya Allah tidak dibintingi oleh apapun. Allah punya sama, dengarnya Allah hana tutup oleh apapun. Taba ata nyan lam udép, hana lé brôk akai teuh. Keuneuk sah-sah keu gob bak si pulan, han roh meusah lé. Allah Maha Mendeungoe. Keuneuk cu ata gob, keuneuk peungeut gob, han roh lé. Allah Basar Maha Meuli. Lam até brôk keu gob han lé teujadi. Kenapa? Allah punya ilmu, Maha Mengetahui. Na peureulèe tauhid peue hana? Tena tauhid tanyoe hana sombong. Kenapa? Kita ndak punya apa-apa. Semua ini milik Allah. Yang kaya itu siapa? Allah. Geutanyoe na kaya, na beda kaya tanyoe ngon Allah? Jelaslah beda. Allah pakon kaya hana iduek gasien bak Allah. Tanyoe pakon kaya dua, adakala kaya tanyoe karena ka iwèh gasien, adakala kaya tanyoe dang-dang trok gasien. Maka hana wajar sombong. Kenapa? Yang Maha Sombong itu Allah. Nam bom boh hana? Nan teuh deungoe. Ajeut. Malam nyoe nyan mantong. Laén pun neupeugah man. Buklang ka lheueh peugah lé. Na konek lôn dua bunoe. Jadi ka lheueh peugah bagian laén lé gobnyan, malah nyoe bagian nyoe, nyoe daya bubuet nyang mantong. Yang kedua, yang pertama meurunoe tauhid, yang kedua ilmu fiqah nak sah ibadah. Na neuseumayang, Umi? Janji Allah tentang salat apa? "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Salat mencegah perbuatan keji dan, tapi realita lapangan banyak orang salat tapi akhlaknya jahat, betul? Lôn seumayang pakon brôk akai, bukankah janji Allah? Beutôi. Inna la fai taukid. Tapi keu logika, meunyoe Allah nyang peugah keupeue biak taukid, tapi geutaukid bit-bit, bit-bit. Salat mencegah perbuatan keji dan mungkar. Tapi pakon cit lam gampông, ureueng geuseumayang na, geupeungeut gob pih na, geuseumayang na, geukheun keu gob pih na, geuseumayang na, geucu ata gob pih na. Jawaban, salat belum diterima oleh Allah. Ha, Umi, rukon seumayang padum boh, Mi? Kheun sama-sama ngon lôn. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubi, peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua. Duek sikureueng tahiyat akhé, 10 asèe tahiyat tabaca, 11 seulaweuet. Lhèe bah teuma teutim beuna, rukon 13 geubagi lhèe, nyang phôn lagèe ulôn calitra, nyang phôn qalbi dua qauli, keu lhèe teuma barô fi'li. Sifeuet ilmu taklok teuma bak rukon qalbi. Sifeuet sama taklok teuma bak rukon qauli. Teuma nyang keu lhèe sifeuet basar taklok teuma bak rukon fi'li. Neuk, na geufa-fa-fa tanyan neuk? Ka tinggai cuma lé. Umi, jeuet lôn peugah bah seumayang, Umi? Ék neudeungoe? Ah, buka. Tanyoe seumayang cula-calo, tikui-tikui tangah, dho-dho itam, tapi akhlak pakon mantong brôk akai. Kadang-kadang brôk akai kai luwa seumayang, lam-lam seumayang brôk akai. Seumayang tarawih, Allahu Akbar, jamaah likot, Allahu Akbar. Blak tableuet mata ucong jakrong gob. Wadimor. Blah deh BHS, ha, nyang lagak. Blah deh mangga. Hai, jakrong ibi caleg talu berusaha lah deh deh. Pas sujud, Allahu Akbar. Likot aki gob buka-buka. Ya Allah, ku anco aki. Nyoe pasti awak lôn peuet, ha, awak lôn peuet ma. Lam seumayang brôk akai gohlom luwa seumayang. Pakon seumayang hana ileu. Tamong bacut-bacut umi, yoh gohlom taseumayang jak umon tatung ie seumbah. Salah saboh rukon uduk membasuh, meunyoe muka hana habéh bulut, na sah rhah muka? Sidroe ureueng inong nyang na di lueng peuet, di lueng peuet. Di paya deumam peuet, geujak intat linto u paya deumam 100. Hai beucu-beucu. Sehingga trok keudeh tamong watèe seumayang lhôh, lheueh intat dara barô tui seumayang. Watèe keuneuk rhah muka teuingat, "Ya Allah, tuwoe lôn ba lip. Nyoe meunyoe lôn rhah muka mandum gadôh lip lôn hana lip laén. Nak lakèe lip ngon beda leumboi." Watèe geurhah muka geugampék bibi. Bibi na bulut. Hana bulut bibi na sah rhah muka. Hana sah rhah muka na sah tueng seumayang. Hana sah tueng seumayang na sah seumayang. Nyan contoh barang. Woe rumoh tanyoe ya inong-inong seumayang. Allahu Akbar. Watèe taduek tahiyat awai, iplueng aneuk blak lam lumueng. Ini problem. Kecuali aneuk inong nyang hana pimpoh lé badan jih gleh, bajèe jih gleh, ék watèe raneuk aman. Tapi aneuk inong nyang na pimpôh bermasalah karena na iek bak pimpôh. Nyang keudua, aneuk agam. Aneuk agam hana tinjo na pimpôh, hana pimpôh. Meunyoe na pimpôh cit ka meudaleh ngon pimpôh, dum hana pimpôh na meudaleh. Putra, ujong keumaluan gohlom teuputung ujong busnya. Gohlom teukoh ujong bus, gohlom teupeusunat. Nyang keujeuet ilat lam kitab, "Wa wajabal khitanu ala rajuli aw imra'atin," wajéb khitan inong ngon agam. Nyoe walaupun ka itamong info nyan bak bidan-bidan gampông, hanjeuet lé peusunat aneuk inong. Alasan enteuk sakét. Teuhitung iek bermasalah. Meunyoe dubnoe ka tuha, hék ka tatoh, na masalah? Gagah glak meukeurot tu. Dia nyoe meuragah oleh kamera pai, kira kasih pengalaman ko, hai, mau boleh. Empat termasuk beliau yang bantu lôn watèe nyang keujeuet, dia watèe gohlom masalah. Oh, teungku, ni hamba ni cakap ju. Ah, bak yue cakap ramé-ramé, tidak, tidak, ada tajak tu. Ah, teungku ni cakap ju mampu lôn cakap tu, mak simpang preh. Teungku ikut ke kantor, kabeh ke? Tanyoe idrop, seuseudekah icok keu jih lom, habéh. Bukai lé. Wala masa umi yang berbahagia. Meunyoe meunan na penting ileumèe peue hana? Wajéb khitan inong ngon agam. Peue ilat khitan keu aneuk miet agam? Pinah najis nyang na bak keulopak ujong keumaluan. Keupeue? Nak sah seumayang. Ureueng inong peue ilat khitan lam kitab fiqih? Yang pertama untuk menambahkan aura kecantikan bak wajah. Yang kedua, untuk menurunkan level birahinya, syahwatnya itreun deungon na teupeusunat. Mantap eu teu inoe. Meudum na geupeusunat, ureueng inong jeuet nan juam-juam. Pulang tang geupeusunat. Wow. Na deungoe peue hana? Ah, keujeuet aneuk agam hana peusunat, ék watèe meunanggong najih. Watèe meunanggong najih, bateue seumbah. Nyang meunyoe hana ileumèe, tateupeue trok keunan. Teungku, ilôn hana pat keubah sinyak, Teungku. Cit ngon jih tinggai, Teungku, kiban kuseumayang, Teungku, nikat. Bak ulèe peurintah nikat. Ya, meunyoe meunan na peunteng jak beuet peue hana? Kamoe agam beujah jak umon bak teumpat pembuangan air kecil, lakèe meu'ah, Teungku. Abu, lakèe meu'ah. Inan meuikat bata, alhamdulillah nyoe hana aman. Nyang muda meuikat bata, rap meuikat bata otot. Nyoe inoe lueng, inoe pintéh, inoe kran. Rata-rata payah dong. Watèe tadong pembuangan air kecil keudeh lam lueng. Antara tanyoe ngon kran sineuk keramik 40 senti ataupun 30 senti, nyoe inoe iduek kran. Bata anoe meuikat, keuneuk rhah iek ngon peue tarah, cinu han, plok tan, gayong han, batèe han, ngon peue tarah. Tahu bak keunan, han trok. Hai makna han trok, meuteun batang ngon teuôt maksud lôn. Tak hai. Ujong-ujong kan teun jaroe. Shh, shh, berdua. Ci ék beuet gurèe, jeuet tampa-tampa, teukeudi jeuet kiban cara. Ék beuet. Nyang penting nyak beuet meuhana. Tanyoe ureueng inong seumayang. Lukôm, bajèe hana lagèe Muhammad kon bakée bak lôn, seuuem that lagèe lawét nyoe. Lheueh geutui seumayang geusok i lukôm. Lukôm ada lobang-lobang burdil. Lobang burdil tembus warna kulit, batal salat. Nyang keujeuet aurat ureueng inong dua. Yang pertama tôb warna aurat, yang kedua tôb bentuk. Meunyoe lam salat geuyue tôb warna walau jeuet meubeuntuk. Tapi meunyoe di luar salat, warna aurat payah tôb, bentuk aurat payah tôb. Meu'oh tôb warna, bèk pakai bajèe li. Meu'oh tôb bentuk, meu'oh, meu'oh. Bak nyang cat, bèk deuh cat, bak lhok, bèk teupeue gob na lhok. Bèk muwét-wét ngon daster ot-ot meusaboh, meupuam-puam saboh nyan. Bloe gulai deh, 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 bajèe daster buka hideh nyan. Ya Allah, ya Karim. Umi, malam nyoe tajak deungoe dakwah nyang mita pahala, nyang mita dosa. Tapi hana sadar dosa di mandum malam nyoe. Pat dosa? Hana khilaf pendapat Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali, kata la khilaf, hana khilaf. Likot aki ureueng inong aurat. Nyoe aurat nyoe. Meunyoe pakai cadar mantong na khilaf, mazhab Syafi'i na dua peunegah, malah pendapat kedua jeuet deuh muka lagèe lam seumayang, geukuatkan lé Syekh Ibrahim Al-Bajuri, sedangkan gaki ureueng inong aurat hana khilaf, meudum likot aki deuh desya teuh, paki keu ngon daster ot-ot, tok keudeh pantai lebu deuh jak. Nyan soe tanggong, nyang peurtama awak tanggong, lheueh awak dua beutôi jih. Na deungoe buah na? Na hék. Keu aneuk kon hék, karena hana teupeu meugaji hék. Nyang keujeuet na peunteng jak beuet buah na? Nyang keujeuet umi pakai lukôm beubeutôi lam seumayang. Bèk batuk hana pat-pat, geureuhem meusaboh meuseujid. Seumayang Jumat, imum panyang ayat bacut, "Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun." Ya, dia mubuet imum. Mubuet. Kam lé ju. Batuk lam seumayang geuruksah, geuboleh. Pat. Bak, nyang kon batuk digalabah. Kecuali batuk that-that nyang hana putôh-putôh ka geurasi batuk sabe. Nyoe jak geureuhem, nyang geubolehkan geureuhem bak baca rukon qauli. Han roh rukon qauli tabaca, meunyoe kon geureuhem, boleh. Nyoe hana pat-pat geureuhem. Tahiyat panyang bacut, batuk sama jih, kak kuak, kak kuak, kak kuak. Khutbah, teungku khatib panyang khutbah, batuk tari. Lôn pat lôn khutbah, pantang lôn deungoe ureueng batuk meutai-tai lhèe droe, jatah 20 minèt, 40 minèt ureueng. Ya, ka deungoe ureueng nyoe. Ureueng syik lôn nyang berbahagia, na peunteng jak beuet mi, meurunoe ileumèe fiqah na sah iba. Tamong lam seumbahyang baca rukon qauli, syarat baca rukon qauli beudeuh deungoe keudroe. Hanafi babah mèk-mot su teubiet. Beudeuh deungoe keudroe. Ladôm na ureueng seumayang, mamah bèk mat su teubiet. Rat mazhab Syafi'i baca rukon qauli han deuh deungoe keudroe, han sah. Ubé deuh deungoe keudroe, ideungoe lewat sampéng meukroh, ideungoe lewat blah deh hareuem. Surah jamaah. Hati-hati. Nyan hana ileumèe, hana teupeu. Nyang keujeuet lé ureueng seumayang, tapi hana makna seumayang. Pakon? Gara-gara hana ileumèe. Na peunteng jak beuet mi. Syarat nyang keudua, baca rukon qauli, bèk gadôh tasydid, bèk meutuka huruf. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau kami sembah, kepada Engkau kami minta tolong. Iyyaka. Gadôh tasydid. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada sinar matahari kami sembah. Na bahaya. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Sirata, jalan. Inoe mubalek sad keu sin. Ihdinas siratal mustaqim. Sirton lam kamus keupiting. Tunjukkanlah kami keupiting yang lurus. Nyang keujeuet udeb lagèe udeb bieng. Ata droeneuh, ata gob geucok peurumoh droeneuh, peurumoh gob geuramah. siratal jalan keupiting. Keupiting pane lé lurus, umpung bieng teutap cikok. Nyang keujeuet mak, meunyo hana ileumèe jeuet keu buet udép mi, na peunteng jak beuet mi, meurunoe ileumèe fiqah nak sah iba, meurunoe ileumèe tasawuf nak göt akhlak, bèk gadôh pahala ibadah. Bèk timoh rasa ujub, bèk timoh ria, bèk timoh teukabô. Ujub hireuen droe keudroe, "Ya Allah, lôn dubnoe sibok kuwoe keureuja, asèe si kuék beuet, ijih mubuet itan han ék beuet," ka ujub. Ria, nek kali lé gob lôn cuma kuék beuet teukabô, alah na kamoe jak beuet nah embong. Meurunoe ileumèe tasawuf nak göt akai. Bèk gob bloe moto, tanyoe ék ampé darah. Gob bloe koloka, tanyoe sijuek. Barô ipuwoe koloka, gohlom meucilok syok. Nyang hana jeulaih péng, nyang hana jeulaih pane ibi koloka gob. Akai teuh brôk that-that. Nyang keujeuet udép tho péng na tapi tho hi meunan. Na deungoe mi? Apa lom kamoe-kamoe teungku gantoe-gantoe moto nyan cirek ureueng gampông. Nyan ban peugöt dayah. Tamita péng bak badan dayah bloe moto. Di teungku lampôh ma geubloe dayah. Ka kasa sikrék ni. Tapi alhamdulillah, meureueng geupeugah-peugah lé gurèe-gurèe, meunyoe ureueng sagoe nyoe si masya Allah göt-göt that akai. Malah ilôn ka kum keu idéh, kana peurumoh idéh mungken jak lé keunoe. Ha, mana? Jamaah yang dimuliakan Allah, na peunteng jak beuet mi. Meurunoe ileumèe tasawuf peugöt akhlak, leubèh-leubèh akhlak deungon suami, akhlak sesama manusia, akhlak dengan orang tua. Bèk putôh tali persaudara. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Allah peuhareuem tamong syurga ureueng nyang memutuskan tali persaudara. Han tamong syurga nyang paké mak, walau tiga neuibadat, walau neumeuratéb, walau neujak haji tiep thôn, walau neujak umrah tiep buleuen, arai teubiet KTP Arab Saudi. Teutap han tamong syurga meunyo putôh tali persaudara. Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum. Hanya saja mukmin bersaudara, maka kamoe jroh-jroh sabe mukmin, bèk paké-paké, bèk dawa-dawa. Ha, gampông nyoe na paké-paké ureueng? Hana. Dawa-dawa? Hana. Meuyuh? Meukab-kab? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Poh padum dawa? Nyoe poh 11. Deungon 12, ha? Ha, nyoe kumat haba droe keuh. Mak ureueng syik lôn nyang berbahagia. Akhlak sesama putôh syedara bèk. Penyebab putôh taloe persaudaraan. Yang pertama faktor harta, yang kedua faktor tahta, yang kelhèe faktor harta, tahta, wanita penyebab kehancuran. Betul tidak? Ngon harta paké adoe ngon aduen, beutôi? Rayeuk lampôh abang, ubeuet keu adoe, rayeuk keu adoe, ubeuet keu abang. Timoh rasa beungèh sesama adék aduen seukandung. Na teujadi peue hana? Kheun lé aduen, "Dek, kah lampôh likot lôn cok bah ya ukeue keu lôn kareuna lôn abang." Ikomplain lé adék, "Bang, lôn han ék ukeue, Bang." Idroeneuh bang neupeukuliah lé mak jameun lewat peugawée na gaji neubi lampôh lôn ukeue. Droeneuh likot adak hana jurông keudroe kana péng laén, man meunyoe lôn neujok likot soe bloe lôn, soe tueng lôn peubloe. Kheun abang lagée kuato cok. Kheun adoe meunyoe model nyoe na tok, droeneuh kon bang lôn donya akhirat. Kheun lé bang ikah bika adoe lôn. Kheun lé adoe bang meunyoe meunan su neutak tanda boh, maté droeneuh han lôn jak, maté lôn bèk neujak. Kheun lé bang lôn lagée kah sit. Maté lôn han kujak bak kah, maté kah bèk kajak bak lôn. Kiban tajak ka maté? Keuneuk kheun meudeh ka buet kheun maté lôn han kujak bak kah, maté kah bèk kajak bak lôn. Kiban neujak ka maté? Putôh syedara gara-gara harta. Beutôi tidak? Lam rumoh tangga lakoe bunoe krek krok gara-gara beulanja. Nyoe bukon? Ulôn jameun nyoe, skincare online. Tidak gaya peurumoh ngon lakoe, insya Allah. Lakoe meulungkok-lungkok mita péng, peurumoh jak nge-gym, jak senam. Meurumpok ngon bestie tiep seupôt jak keunoe keudeh, ya Allah ya Karim. Teubiet keudeh keudè pantan taeu gaya peurumoh pih kheun subhanallah, masya Allah, tabarakallah, taeu lakoe innalillah. Tajak bak laku linggang, oh tapinggang bak laku ijak, tangui bak laku teubo, tapajoh bak laku atra. Na pengen mak udép bahagia? Na pengen udép bahagia? Belajar menerima apa yang sudah ada. Na deungoe peue hana? Bahagia itu bukan pada pandangan mata, tapi bahagia hadir di hati yang menerima apa ada. Umi, bahagia kon bak gob? Oi, kon. Oi, kon. Neuduek ngon lakoe bak trah rumoh, neukalon gob lewat ngon Honda ngon lakoe, isi neukheun lé droen bak ayah sinyak. Hai ayah, hai nalong, neu gob kiban seunang udép. Tiep seupôt nyang ngon lakoe, ka lagèe droeneuh saho hana ba teuh. Nyan soe kheun ureueng duek bak trah rumoh kalon ureueng icong Honda, roh ikalon keudeh bak trah rumoh. Icukeh peurumoh, "Dek, nalong bang, ka eu awak jih." Bak trah rumoh hidup bahagia, ka lagèe kah tiep uroe ka bakat jak. Nyan nyang hana bahagia nyang teuh bandua, tanpa keu hana pandai mensyukuri nikmat nyang keujeuet udép beulagèe droe bèk lagèe. Udép bèk banyak gaya, karena kenapa banyak gaya ujung-ujung banyak habis biaya. Ngerti ke semua? You understand? Tidak gaya peurumoh, masya Allah, tapi ke si peurumoh sekda Aceh Timu. Kita periksa, ya Allah, mungkin nang sekda na satu. Bukai lé, nan deungoe mantong. Nan deungoe mantong. Pakai ureueng gara-gara rumoh tangga krek-krok gara-gara hana beulanja. Kemudian yang kedua, pakai ureueng takhta jabatan. Sigoe piléh keuchik, sigoe meukab. Sigoe piléh bupati, sigoe ang-ing, sigoe piléh gubernur, sigoe kamkum. Nyang duek dewan gob, nyang duek gubernur gob, nyang duek keuchik gob, pakon tanyoe meukab. Hana rayeuk peukara piléh keuchik, hana rayeuk peukara piléh dewan, hana rayeuk peukara piléh peumimpin. Nyang rayeuk masalah putra, la yadkhulul jannah qati'ur rahim. Allah peuhareuem tamong syurga ureueng nyang memutuskan tali persaudaraan. Lôn peugah cerita saboh, deungoe. Na saboh cerita watèe masa Khalifah Malik bin Dinar. Na lôn peugah-peugah kah? Na lôn cerita-cerita kah? Beupajan tanyoe tajak. Di binéh Ka'bah na sidroe aneuk muda, buet aneuk muda nyan tiep uroe tawaf Ka'bah dan khatam Quran. Na göt buet? Tawaf Ka'bah ngon khatam Quran. Na sidroe ureueng kaya binéh kota Meukah. Geuneuk teubiet u luwa kota Meukah nyak wét-wét masa tanyoe. Han ka teujak-jak ada bingkisan emas atau berlian saboh reugam. Meunyoe geuba takot irampok. Maka geujak geudekati aneuk muda nyan, "Wahai anak muda, lôn titip harta lôn bak gata siat. Kon jeuet, jeuet Abu meunyoe Abu peucaya keu lôn." Singkat waktu, berlalu waktu, berlalu masa, empunya harta kembali lagi ke kota Mekah. Ka geuwoe. Watée geuwoe aneuk muda nyang beurakan tawaf Ka'bah nyan hana lé, ka meuninggai. Timoh rasa gundah dan geulisah. Ho lôn ba, ho peuduek harta lôn, pai peuduek. Neubeudôh neujak bak Khalifah Malik bin Dinar. "Ya Malik bin Dinar, na ipeuduek harta lôn bak droe lé aneuk muda nyang tawaf Ka'bah?" Geutanyong balek lé Malik bin Dinar, "Pakon neutanyong nyan?" "Lôn keubah harta lôn bak aneuk muda nyan, tapi jih ka meuninggai." "Oh, meunoe. Enteuk malam seupeurlhée malam akhé, tajak lé gata antara Rukon Yamani ngon makam Ibrahim. Bak teungoh-teungoh nyan teumpat kumpol roh-roh asoe syeuruga. Seubut lé gata nama aneuk muda nyan. Insya Allah, meunyoe jih asoe syeuruga, hadir roh jih enteuk malam." Neubeudôh neujak kira-kira poh 3 malam antara Rukon Yamani ngon makam Ibrahim. Hék neuhôi-hôi, neuhôi-hôi, hana deuh meusaboh roh. Sehingga geujak woe, "Ya Malik bin Dinar, hék lôn hôi hana deuh." Adak meudeh ka hana deuh roh jih, deuh roh-roh gob nyan bican. Meunyoe meunan jak lé gata bak babah Manburuhut, lam Manburuhut teumpat kubah roh-roh asoe nuraka. Beudôh neujak, trok bak babah Manburuhut, "Wahai Pulan bin Pulan," sigoe hôi wab geubeudôh. Angoh itam, geutanyong, "Peue jeuet gata keunoe lam teumpat nyoe? Bukankah dirimu orang beribadah? Bukankah dirimu orang tawaf Ka'bah?" Maka ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Ya Syekh, lôn tamong nuraka kon kareuna hana ibadah, lôn tamong nuraka kon kareuna hana taat, tapi Tapi justru lalée bak lôn ibadah, lalée bak lôn tawaf Ka'bah, lalée bak lôn khatam Quran. Ada saudara kakak kandung lôn bak pelosok desa tinggai, hana lôn jak saweue. Kon beungéh keu gobnyan, hana meupaké ngon gobnyan, hana lôn jak saweue, lalée bak lôn ibadah. Nyoe keuh sabab Allah geupeutamong lôn lam nuraka. Buet tée uroe tawaf Ka'bah, khatam Quran, lalée bak geutawaf-tawaf, lalée bak baca-baca Quran, kakak kandong han geurumpok jak saweue, jeuet keu sabab tamong lam nura. Paki keuh geutanyoe han tajak saweue kareuna tameupaké deundam, leubeh-leubeh lom tamong nura. Nyang keujeuet mak bék neupaké-paké nan deungon umi. Politik ka beurlalu. Lôn peurunoe ileumé politik bacut. Meunyoe jeuet neucok, neucok. Hai. Kita hidup di alam demokrasi. Kita menentukan pilihan hati itu hak pribadi kita. Pilih si A, si B terserah. Cuma peusan lôn malam nyoe. Tanyoe berpolitik lagée tamsé ureuëng meukat. Maséng-maséng beulajar untuk peubloe barang lam keudè droe deungon syarat bék peubrok barang lam keudè. Peugah laju ata droe gét, syarat bék peubrok ata gob. Nyang keudua, konsep berpolitik, i tanyoe lagée tanyoe, i gob lagée. Meunyoe tanyoe jeuet lagée tanyoe, i gob pun jeuet lagée gob. Nyoe pakon beungéh, kareuna i tanyoe han tatem i gob lagée gob, beu i gob lagée tanyoe, maka jipaké sabe. Nyoe bék neupaké-paké lé isyarat lôn, ka thèm paké di Aceh. 30 thon leubeh bansa Aceh jihudeb lam aneuk beudé. 30 thon leubeh bansa Aceh ro darah mirah bumoe Aceh ngon darah para syuhada, yatim aneuk, janda inong di Aceh ka thèm. Walaupun nyoe problema ka mulai muncul dengan masalah 40 itu, tameudoa sama-sama, "Ya Allah, selamatkan kalau itu milik kami, ya Allah. Bukakan hati pemimpin kami, ya Allah, agar mereka mengatakan yang benar dan mereka mengatakan yang salah." Itu harapan kita. Bék neupaké lé mi kaseb, na galak neuh sibeudé lom. Cin seuôt, na galak neuh. Seumangat neuh udeb masa konflik ngon uroe nyoe. Ikah pajan lahé keuh? Umi, seumangat masa konflik ngon uroe nyoe, Mi? Mangat uroe nyoe. Soe le meuratéb masa konflik ngon uroe nyoe? Lam konflik tababah na, tabah na. Ibalah lewat gak mengaka peutuju. Ibalah tentera ngon M16. Ibalah lé aneuk muda gampông nyoe, tisyau. Maka meunan su budé ié pane musu. Bék neupaké-paké lé, nan deungoe umi. Nan deungoe umi, tanikmati hidup nyoe nikmat damé geubri Allah, bék neupaké-paké lé. Nan deungoe kan, kita doakan semoga Allah berikan yang terbaik. Amin. Tameulakée keu ureuëng syik tanyoe, para dewan-dewan, para upati-upati beugeumusabah, para dewan beugeumusabah untuk menuntut hak kita kembali. Insya Allah, Allah bantu. Amin. Ubit that suami nyoe. Oke, jamaah yang dimuliakan Allah. Wawasan. Yang kedua, paké gara-gara jaba. Yang keulhée, paké gara-gara wani. Anu. Gara-gara droeneuh kamoe agam tamong penjara. Kalau meucekak droeneuh. Gara-gara cemburu mupoh inong, gara-gara cemburu peukaru inong kamoe lé agam cok parang poh agam laén. Nyoe malam nyoe ho droeneuh ureuëng agam, ureuëng agam. Tanyoe jeuet keu agam beusibak agam. Laki-laki itu ndak boleh jadi pengemis cinta. Tolong lepaskan yang bukan milik kita. Untuk apa kita berkelahi? Bangai that agam lah. Mah cakap, kadang-kadang baru tunangan, ka meurumpok di pantai kapreh lôn. Nyai Fitri nyan ata lôn ka takah. Ka paké hana urusan bék, nan deungoe boh hana. Droeneuh pih meunan, bang, bék neumeurupah lôn, bang, neupeuleueh bandua nyoe keudeh, lôn keubuca laén. Nan deungoe nyan, nan deungoe, hana arti ta ibadah uroe malam meunyoe putôh taloe persaudara. Ka, yang pertama, silaturahmi sesama manusia. Yang kedua, khususan dengan orang tu, padum droe mak ureuëng syik tanyoe. Ya, tersebut dalam kitab Al-Minhaj As-Sawi, karangan Habib Zain bin Ibrahim bin Semit, ada satu hadis. Peue geupeugah inan? "Aba'uka salasatun." Orang tua gata itu tiga, ureuëng syik tanyoe nyoe na lhée. Yang pertama, abukal ladzi waladaka. Nyang keudua, walladzi zawwajaka ibnatahu. Nyang keulhèe, walladzi 'allamaka fahuwa afdaluhum. Ureueng syik tanyoe na lhèe. Nyang peurtama, orang tua yang melahirkan ki. Nyang keudua, orang tua nyang geupeukawen aneuk keu geutanyoe. Siapa? Mertu. Nyang keulhèe, ureueng syik tanyoe, ureueng bi ileumèe geutanyoe. Dialah guru ki. Nyang peurtama, ureueng syik nyang peulahé tanyoe. Siapa, neuk? Siapa, mi? Mak tanyoe ngon ayah geuta. Maka tolong boh yum mereka, tolong hargai mereka. Nyang keujeuet uroe nyoe kadang-kadang penyebab sempit rezeki. Tuwoe teuh ureueng syik, tuwoe taucap teurimong geunaséh bak ureueng syik. Hebat tanyoe uroe nyoe, hayeue tanyoe uroe nyoe diawali oleh kepedihan orang tu. Na mangat mak mengandung? Na mangat, mi? Po ma tanggong si bungong meulu, si thon po ma hana mangat bu. Neuduek neudong ngon neuéh, po ma hana meurasa. Guna, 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 guna mak ngon abu. Cuba, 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 takira sigeutu. Jasa po ma ngon abu hana soe neuk boh hareuga. Jasa po ma ngon abu hana neuk soe boh hareuga. Guna, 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 guna mak ngon abu. Lakèe meu'ah, ayah. Kadang-kadang ayah lakèe meu'ah, tanyoe uroe nyoe leubeh meuyum gob ngon mak. 9 buleuen taduek lam kantong rahim mak. 2 tahun tacok ie susu nyang na bak mak, tapi leubeh meuyum gob ék honda 5 menit ngon 9 buleuen taduek lam kantong rahim mak. Leubeh meuyum gob bayeue ie saboh glah kupi ngon tajieb ie susu mak 2 thon. Contoh. Teubiet sinoe keudéh u simpang. Ipeuék honda lé Syahra Lingka, ipeutreun bak simpang, peutakheun, "Bang, teurimong geunaséh that, Bang. Alah na droeneuh peuék na meudeh lôn ka rinyah ngon reuôh uroe tarek, makasih that, Bang." Kita mengingat kebaikan dia. 5 menit, 7 menit ipeuék honda, teubayang kebaikan gobnyan. Na pernah sampai ôt malam nyoe ka dubnoe tuha teuka, dubnoe tari teuka, dubnoe kegiatan teuka. Na pernah berlutut-lutut di hadapan ibunda kita untuk ucapkan terima kasih. Mak, terima kasih that, Mak. 9 buleuen lôn duek lam kantong rahim mak. Mak hawa bermacam-macam makanan nyang hawa mak neuk pajoh, tapi hanjeuet mak pajoh. Ya, mak bahaya lôn lam kandongan. Mak duek sakét lam keuieng, mak éh sakét lam rhueng, mak jak sakét urat pruet, mak peutimang lôn lam pruet mak seumah 9 buleuen. Hanjeuet mak seumayang, hanjeuet mak puasa sayang keu lôn. Tinggai teurawéh mak. Meu'ah meu'euh bak mak ibadah keu Allah kareuna bak mak peutimang lôn kandongan. Teuh mak jak mak mumat lé ié ujeuen, mak mumat bék rubah, takot rubah bahaya lôn lam kandongan mak 9 buleuen mak. Lôn lakée teurimong geunaséh bak mak kareuna jaga lôn, neuhira lôn mak dubnoe lagak. Tak pernah. Ibayeue ie kupi lé gob keudéh bak keudè kupi, taucap teurimong geunaséh seunang teuh. Tapeugah-peugah lom bak gob, gob that akai bang nyan. Tapi kenapa kita lupa ucap terima kasih bak mak tanyoe 2 thon nyang geubri ie susu geutanyoe? Mak, 2 thon neubri ie susu mak keu lôn. Mak pajoh makanan beumangat-mangat, nak lagak susu, lagak tuboh lôn, lagak pikeran lôn, keu ka tuleueng lôn, mak. Kadang-kadang hana mak puasa, ya hana gét asi. Dubnoe mak peujuang keu lôn, teurimong geunaséh that mak. Lôn lagée nyoe uroe nyoe beureukat mak ngon ayah. Tanpa kasih sayang droe dua hana lagée nyoe lôn mak. Lôn jeuet keu teungku uroe nyoe, ihôi lôn abi, ihôi lôn waled, ihôi lôn abia. Jeuet keu pidato masa boh nyan, reudak lôn bak takue, kon hebat lôn mak, hebat dirimu mak, doamu mak, doamu ayah aku sukses. Lôn jeuet keu bupati, jeuet keu guru, jeuet keu dewan, jeuet keu kepala dinas, bukan hebat kita, tapi hebat orang tua kita. Tapi kita lupa akan demikian. Leubeh-leubeh tanyoe agam, ayah. Tanyoe agam nyoe walau ka tameukawen ngon mak hana putôh, hana teungku. Tajak bak lagak jeuet mak nomor satu. Mauri nyan tapeugah meunan beungéh geuh. Taeu bak status, teuh gurée-gurée peugah haba-haba nyang geukomen. Memang betul syurga sama ibu, tapi kunci sama istri. Pat lagu. Maka dua perempuan itu mesti kita muliakan, ibu kita sama istri ki. Peurumoh ureuëng peulahé aneuëk tanyoe, mak teuh ureuëng peulahé tanyoe. Nyang keujeuet malam nyoe lôn bi konsep iéleumé bacut, nak mudah rezeki geubri lé Allah. Neubuka mata uroe singoh beungoh ngon ridha ureuëng syik, neutôp mata uroe seupôt singoh ngon ridha ureuëng syik. Tiep uroe lagée nyan, kiban muphom gurée, mak neutoe inoe, ayah neutoe inoe, beungoh sambilan nyang intat sikula aneuëk neujeungeuk siat ureuëng tuha nyan. Leubeh-leubeh tanyoe agam. Assalamualaikum, mak, waalaikumsalam. Mak sehat neuh? Alhamdulillah neuh sehat göt mak, lôn jak keureuja mak beuh. Meunan mantong seunang até mak. Mak jiôh cok HP telepon. Assalamualaikum mak. Waalaikumsalam. Sehat neuh mak? Alhamdulillah sehat. Ikah don inan kiban sehat keuh? Alhamdulillah mak sehat. Ayah kiban mak na göt teungeut, ayah kah sibak teungeut. Suboh meusigoe tan. Beungoh sigoe telepon mak ngon ayah seupôt sigoe. Seunang até mak ngon ayah. Terbuka pintu langit, terbuka pintu bumoe. Allah neurhom pintu rezeki. Nyang keujeuet uroe nyoe soe na lam kawan nyoe bisnis bangkrut. Ekonomi hana lancar, mantong na mak woe siat u rumoh mak ngon ayah. Kalon raut wajah mak, kalon kulét jaroe mak nyang ka tho nyang ka krot. Kulét jaroe krot nyan nyang gusok tuboh nyoe jameun. Kulét krot nyan nyang suleueng bu tanyoe jameun. Kulét krot nyan nyang rak ék tanyoe jameun, nyang tingkue tanyoe, nyang jaga bak nyamok, nyang jaga bak sakét. Geugusok tuboh nyan, geujaga ngon göt tuboh nyan. Nyan kulét nyang ka krot nyan tak pernah mengenal lelah. Uroe teuk ujeuen rhah, angén badée phot, geumita rezeki demi sang buah hati. Kalon wajah ayah nyang ka bungkôk, tuboh nyan hék that-that, hareukat uroe malam demi tanyoe sukses uroe nyoe. Pakon tanyoe teusukses, lupa-lupa saja akan orang tua kita. Keujeuet bék jeuet keu aneuëk seupah seupeueng kureueng malau, hék teuh ureuëng chik jameun geumadeueng, jinoe tuha tan lé tapakoe. Nam phom? Nyan tahe phom, peue tahe nam phom? Coba, boh yum ureuëng chik. Na deungoe mi? Na deungoe? Bék bangka rayeuk bacut. Ka glah langkah leubeh-leubeh uroe raya puasa tawoe, tawoe mak uroe raya haji. Nyoe lôn peuingat lakée meuah mi bék beungéh keu lôn mi. Mi, cukak. Neuusahakan bék meuseubab ngon droeneuh durhaka lakoe nyoe keu mak ngon keu yah. Lôn ulang, bék meuseubab ngon droeneuh lakoe nyoe durhaka keu mak ngon keu yah. Bék neutham, neuyue. Ayah, singoh mak meugang, ayah. Na ayah kirém péng keu mak di gampông ka hana lé, geubloe meu-udeueng-udeueng setengah kilo, geubloe eungkôt sie setengah kilo. Neupeuingat lakoe, andai lakoe na péng droe, alhamdulillah. Meuseu teukeudi geuseuôt baki, lé lôn hana péng. Nyang na 500 ka nyoe pat, tabloe eungkôt sie droe singoh kheun. Ayah, péng 500 bak ayah, ayah jok keu mak aju. Nyoe pat bak lôn na laén sama-sama tapajoh-pajoh. Hék that mak jameun keudroe. Nyan peurumoh meuakhlak. Neukheun bak lakoe sigoe-goe, "Ayah, neuduek lé keunoe." Meuduek teuk. Ada pun lé duek. Inoe tu lakoe, teuh beungoh ka geusok bajée coklat jak dinas. "Ayah, ka 2 thon tanyoe inoe panten, ayah hana tawoe-woe u banda, ayah saweue mak droeneuh, ayah." "Hai kon hana tawoe, mangkang ka eu keudroe geupre bak uroe sagai, ka tamong kantô lé." Peugah, "Ayah, han rumpok ayah jeuet keu jabatan sekcam di kecamatan, ayah. Han jeuet ayah keu guru uroe nyoe. Han jeuet ayah keu kepala ini itu hari ini. Han jeuet ayah keu tentara, han jeuet ayah keu polisi tanpa perjuangan mereka. 6 thon ayah SD geujok lé mak lé yah neuh. SMP 3 thon, SMA 3 thon, 12 thon. Jak kuliah 4 thon, 16 thon. Neurumpok sok bajée coklat nyoe. Perjuangan mak ngon yah neuh. Tiep beungoh geujok péng keu droeneuh jak sikula 6 thon SD, 3 thon SMP, 3 thon SMA, kuliah péng semester, nyan mandum ayah perjuangan mak ngon abu di gampông. Han berhasil droeneuh lagée nyoe ayah tanpa perjuangan mak ngon abu di gampông ayah. Bék neulupakan mak ngon abu neuh. Nyan gaji neucok sibuleuen 3 juta, adak meudeh 200 ribée, 300 ribée neujok keu mak ngon keu ayah neuh. Kira-kira di gampông nyoe na peurumoh model nyan? Nyang na nyang golom meukawen pih pat na seuôt. Bék lagée nyan boh ka, lôn tanyong bak droe, Umi. Meurumpok lakon siteungku, bék lagée lôn suraya ka tumbul meunoe kan. Lagée-lagée Teungku Masyhur. Ha, mesti lagée-lagée suraya laén kan. Dan lagée-lagée Teungku meurumpok pimpinan dayah, ka jeuet keu walid, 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 ka walid. Nanti ka walid nak Dewi boleh. Gara-gara filem paléh nyan, malah ada kudu pula laén tu bukan. Bukan. Ha, meurumpok lakoe di polisi, meurumpok lakoe tentara, ka jeuet keu kepala dinas, ka jeuet keu nyoe keu jih. Kira-kira tanyoe peurumoh seunang peue han? Neuseuôt. Ha, boh ka, lôn tanyong balek. Ék jeuet lakoe droeneuh keu waled nyan, keu abi nyan, keu abia nyan, keu bapak nyan, keu guru nyan, tanpa perjuangan mak ureueng nyan, ék jeuet? Han jeuet, sama dengan yang menghantarkan mereka sukses berkat orang tua mereka. Uroe nyoe watée ka sukses, siapa manusia yang mendampingi orang sukses itu? Tanyoe, bangga tanyoe jeuet keu peurumoh polsek, sôk bajée pink. Bangga tanyoe jeuet keu peurumoh abi, abati, ka jeuet keu ummi. Jak beuet 3 buleuen ka jeuet keu ummi. Ummi kalsium. Pakon tarumpok lagée nyan? Karena berkat lakoe. Pakon lakoe lagée nyan? Perjuangan mak ngon a. Nyoe nyang lôn nak peugah, maka hargailah mertuamu. Nan deungoe peue hana? Nyang keujeuet, bi lakoe kesempatan untuk taat kepada orang tu. Nan deungoe peue hana? Nan deungoe peue hana? Tanyoe lakoe pih bék sikreueh. Atau tolong kah? Yeh maklum, han jeuet meunan, teupeh até awaknyan. Boh sium awaknyan, meunyo peureulée dam rezeki meurumpok péng 200 siuroe, tacok tanyoe 50, tajok peurumoh 30, yue keubah bak jih nyoe keubah ikah 120. Peugét awaknyan keu ATM droen, seunang that awaknyan. Kok brat seunang, walaupun jih hana mita péng, han jipakai imat péng droen seunang awaknyan. Walaupun hana wajéb jak keubah péng peurumoh, keupeue, jok hak nek ung lah basa. Hak kelola.